Christian Fellowship Church, Tuibung District Headquarters. Hiche a church u ahin. Tuni khoa hiche lai muna hi Tonghatpao THP Foundation hon galjam a hung pot ho neh le chah themkhat kaga pe got u ahi e. Papa, khut la la, khut la. Tuni khoa hiche lai muna hi Tonghatpao THP Foundation hon galjam a hung pot ho neh le chah themkhat kaga pe got u ahi e. Papa, khut la la, khut la. Hiche ho hi Giljom te volunteer ho, Molnom a Giljom family te volunteer ho ahi ve. THP Family Foundation volunteer Matthew 10:42 from Molnom Giljom family. Thilpeh kanei uva, lenkhom a kibol ji, abang le, a in in a mi kavil jiu. Kum 10 nai tan tin kabol. Tukum gal um jeh hin imacha jo jo kibol thei tapon. Ele. Bol kisa a, ahilou le, kei ham program nei ta kasem ji. Thil jouse hi, ei pha lai. Kosahna lai lai a, KCC, Molnom KCC houbung a, Haotah Phailing, Haotah Vajang, Haotah Phailing na. Amaho koma Longthim kana che hi. Ni khat chu. Ani chu mama na lai a chu mu thei pon. Ani chu lai a jong hi all the way go na, na kim diu, keiho jong ka kim diu, ka tiu le. Ka nao ache ama hi aneo pen ahin, YouTube channel, USB Eimite channel kipa ahin na, Sandoi. Ama hi Moreh langa natoh anei jeh in, jinga khu che ding ahi phat tunia hi phutsa. Kan mo gon u le, nangho jong kimahetsah man talou na. Ahile, nurse nahung kap jiu, tachan chu, anu kahin na, kachanu ahin. Ama chu nasei chu, alu nei kahi ve tin na. Sa ho jong kibol nom ahi vanga chu, tamtah tah ibol nom vanga chu kijou lou na. Mun mun thum a kibol nom jeh a chu. Tuni hin seikham hi hih jongle. Nathohgimna ho, in le lou kihal, in nei talou a hilai a lunglel vai tah a na um ho hi kangaito in. Koimachan nathamun u jongle mong dih theilou hi chu na sun le jan a hi nalunggel ding u kagel a le. Adih in nupi ho hi hon kibol nom, insunga bomkai kivah nom, ti hi, ti a kithei le le hi. Um thei lou te lai. Tulai Pathen eihoubing in khat jal in, in dingna kanei. Ei kin lou sa ti kasei, dik pon hin la, eiho vangse kisah nau, ahilou le, nasatah a i um nau, ei gangtah a i um nau, ei ngai lam ni lou. Israel te jong chu, tuiphum sunga chena ding chu kum 40 ahi. Tah tuipon le, abang in hapta thum ati, abang in hapta thum ati. Aban hi Phoumati, Haosuam hi kum 60, kei le ka na chun kum a jot ni diu lam chu kum 40 a jot se. Ye hin, cha chun an ne u jong boi ding ahi. A dinmun a tou mun jong boi ding ahi. Hichun, boi het jong le, amaho dinga ka genthei tave, ka hahsat tave tina lai tah chu Pathen in angailutna lai tah ahi na. Chutile, Hebrai bung 12 sung khu kiven ahile, nahon nathup u chu nakisumse nau ahi. Pathen in chapate tah banga nabol nau ahi, ati. Pathen mi lungsetna chu nasumil tauve. Gimbolna kiti jouse hi apet tah le lungnopna ahipoi. Lhasetna bou akisang e, ahinla, hiti ho jouse chu achaina lam teng le, aga lungmon umtah chonphat ahung soh ji e. Pathen in alungset angailut chu abol gim ji e. Pathen angailut chu ajep ji e. Mol tahtah ikijep choi pon, hitobang lungdon thei ko hi Pathen in eijep nau. Hiche na chungchanga ju don jong um nalai in, sava jong um nalai in, lou ne jong um nalai in ahi. Hinla hiche ho jouse chu bol hih uvin chu kati pon. Hibang genthei thoh tauva, hitobanga naga um u chu, nachen nop lai uva nu angsung pa angsunga nomtah na um uva iti na, ipi ham kiti na khop ma, tuchan geiya tobanga adihlou athenglou ma nakimanchah diu chu, seisang in jong hitin kihet tho jeng leu chun, damna pen hidingin kagel e ti hi kana phong jap jap jin. Hiche laiya um ho vang hi, ahi ti ding chun kachang kagingcha pon, vetbehna jong kanei pon, nangho hi mi pontho, mi ginngai, mi dingchang tah hidingin kamu mu jengin. Ahile kei kaphat jeh a apha kamu ham la kahe hih na. Nangho hi apha dingin kan gel uvin hichun, nahung set kha diu hi, nathusim hung, ipi ham, aphalou lama hung vaidal kha ding hi, Pathen mitmu din jong kilom kansa pouvin, mihem mitmuna a jong vangset umtah hidingin kagel in ahi. Chule tunia hitobanga napha hin tanga, phaineo ahin asopite ho na ahin, ajon asei tan, Molnom a nache khah u le nahet lou diu hin, nache khah lou le nahet lou diu hin, Thanghem rohna khun iga che le Giljomte kiti khat aumin ahi. Hiche Giljomte chu amaho hi ahiuvin. Amaho hi anu apa khanga pana mi phate ahiuvin. Kajinu koma kaseiyin, phaineo tah in hitobang hi bol ding kati le, amaho chu mi phasa chu me, anu apa khanga khankho them, mi khoto them, genthei chaga panpi jing. Amaho neh ding seh loilhah a, mi khoto lainat tah a panpi jing a chu me. Amaho chu sohcha ding chu me a. Ahi ti chun, kajinun ahin sei le. Atahtah in. Meithai in ama neh ding kihon hen lang anu le, achate toh kinsun u in, kigel jong le phaset ahi. Nangho jouse ti asung pen alaigil ga banga, nan ngailut uva, nasun khankho dunga gel, najan khankho dunga gel, ahilou le kholang nan ngailut uva gel, ipi jouse napohna diu gel le. Ipan, bu hepoi ti ma banga chu, ama jong hitobang chu amang chem an ho kha hi chun, nangho genthei jouse jong hi, an pona hi a. Chan aphal poi. Iche dan du na phal poi. Koima chan seilou ahi na. Ahinla amahon lungthim a tabang a thilpha akitoh u chu, Pathen lunglhaina hin amahon ahet ban uva mipin jong, hitia chu moral support kipe a, chukit le mipin jong kilunglhaipi. Mipi lunglhaina a natong, mipi lunglhaina a lunggel, mipi lunglhaina a thilbol ahiuvin. Insung mite ho jong phatthei chang dingin kagelin, chukit le, ahin vailou nu ama ahin, chule anao ahin, koi koi ahin. Hitobang, nukam, genthei lengvai ho, mu kiti chu. Thilpha bol ho chunga kigongsa ahi ti kahin don ahi. Chukit le, chunga ahung bol ahi. Nangho chung keu keu ahipoi. Hoilai lai ham a jong hi tanglou a abol hi. Hiche amaho ministry ahi. Insung ministry, family ministry ahi. Hitabanga kihouto, hitabanga kithuto, hitabanga thanom ta, kholhang insung mite hi, iti o chang um hitam. Koi mina kibol ahipoi, Leiset a chu anu mina abol e, apa mina abol e, amaho insung mina abol e, kiti jongle, Pakai Jesu mina abol e. Pathen mina abol e. Amaho le amaho lhagao lama kithu. Amaho le amaho lhagao lama phatthei akihol u ahi. Hichun Pathen in phatthei amaho le. Ale, sa, ale, so, ale, san phatthei boh ding tin, tin ko sa jong, tin, tin le. Ahile, kanu lampa, kanu yapa, kanu yanu jipa ahin na. Jipu pau kitin di ma hin. Nidang le na, na kihe na kihe. Abana, kei nu yapa ji, ni, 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 ama, ama chanu, ni, ni. Atu, apu, ai tai, ken, atu, kapu, ai lo, ama, lo, lo, ai tai. Ji, ama chanu, ani na, ahin na. Nei no ve hin. Chuteni Pu Chonboi a neo pen pa cha ahin. Elvin le Pu hin. Pu Kimkim, Pu cha na. Abana Pu Jojam ahin. Jojam hi ama nei no no ya hin. Jojam ma ya nu Pu ni ni na ahi ta. Jong ko atu hi tan. Moreh langa um u hin na. Gaza langa um u lo. Chuba ding nu ko le kei nu ya nu. Kei to koi ka ni jo na. Ka numei la aneo pen ni. Ye ma in chi a ba na. Pu ama achanu hon ahin, Hatchun ahin. Abana Pu Ninging cha aneo pen cha hei ahi. Pu alim pen si anei tan ama chate ya Pu, apu hi. Anu ya hi vanga kei ken ka pha lou ta lou na. Kei chate cha cha mo li pen. Ilang ahung ding chi ta ho nao. Na ta ilang ahung ding chi bo. Yare, yare.